Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер шкулӗнче сумлӑ хӑнасем пулчӗҫ. Аякра вырнаҫнӑ ял пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Елчӗке пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑвашлӑх сӑпки чӑваш ялӗнче тесе шутлать республика парламенчӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев. Ҫавӑнпа депутат ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстермешкӗн пысӑк тӳпе хывать. Тӗллевне пурнӑҫламашкӑн ку ӗҫе чӑвашӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрне явӑҫтарать. Чӑваш халӑх писательне ҫӗнӗ тимӗрпе ун вула вӗсен майӗшӗ хисеплӗ ҫыравҫа паянччен курман та. Ҫавӑнпа та ҫакӑн евӗрлӗ тӗлпулусем вӗсемшӗн тем пекех хаклӑ. Тӗмер тӑрӑхӗн мухтавлӑ ҫыннисем, унӑн пуян аваллӑхӗ, паянхи кун-ҫулӗ пӗтӗмпех шкулти таврапӗлӳ музейӗнче. Тӗкӗр ҫинчи пекех курӑмлӑ. Тӗлӗнмелле экспозицисемпе, сайра тӗл пулакан экспонатсемпе парламентарипе ҫыравҫӑ кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Ырӑ сунса музейӗн хаклӑ хӑнисен кӗнеки ҫине алӑ пусса хӑварчӗҫ. Анатолий Пантелеймонович Князева эпӗ пӗрремӗш кун кӑна пӗлместӗп. Ҫапах та унӑн хастарлӑхӗнчен, ӗҫлеме пултараслӑхӗнчен телей пӑрахмастӑп. Суйлавҫӑ пурнӑҫӗпе пурӑнма, халӑх сывлӑшӗпе сывлама хӑнӑхнӑ чӑваш депутачӗ. Ҫавӑнпа та вӑл хисепре. Халӑхпа пӗрле пулмалла, халӑх нушисене курмалла, халӑхпа пӗрле савӑнмалла, калаҫмалла, тӗл пулмалла нумайтарах. Вара эпир хамӑр шайра, Чӑваш патшалӑх шайӗнче кирлӗ законсене йышӑнмашкӑн пире ҫӑмӑлтарах пулать. Паянхи шкул ачине тем те интереслентерет. Ял ачи таврапӗлӳ шайӗпе хулара вӗренекенӗсенчен кая мар. Тен, хӑш-пӗр енӗпе ирттерет те. Ҫӗннине пӗлес тесе тата мӗнлерех ҫунать. Нумай истори повеҫӗпе роман авторӗ Юхма Мишши яланхи пекех парнепе килнӗ. Шкула тӑван халӑх кун-ҫулне сӑнлакан 500 ытла кӗнеке парнелерӗ. Чӑваш чӗлхипе культурине ачаран упрама вӗрентсе каларӗ. Кӗтсе илеҫҫӗ. Ачасем те питӗ савӑнаҫҫӗ тӗл пулу иртнӗ. Ваттисем те питӗ кӑмӑллӑ. Тем тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Темскер те пӗлес килет вӗсен. Вӗсемшӗн писатель пырса кӗни, писательпе тӗл пулни вӑл чӑн-чӑн уяв пулса тӑрать иккен. Чӑвашлӑха упрама вӗрентес тӗллевпе ҫакӑн йышши ыркӑмӑллӑх акцийӗсене Шупашкарсем вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле малашне те йӗркелемешкӗн тӗв турӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.